Салам әлі құрматлы адамлар. Қарашты дұбақы бейтарап юрдымыздағы тәдіріклер кемім қабарлар білен таныштырген ұатын қабарлар кепешіңізді башлайыз. Кепешіңіздің башында Түркмасаның мәжлесінің қарары білен таныштырген. Түркмасаның мәжлесінің мүхлетінің өң чықып кеден депутатларының сайлы округлары ойыншу сайлылары беліме қақынны Түркмасаның мәжлесінің қарары. Түркмасаның сайлы кодексінің 4-ші ой 85-ші маддаларына лайықлықты Түркмасаның межлесі қарары де. Ашқыва шәкәрінің 1-ші қараштылық, 2-ші бейтараплық, 6-ші көпетті ақсайлы округлары ойыншы Түркмасаның межлесінің депутатларының мөхлетінің өң чықып кеденніклері білен бағылықты шол сайлы округлары ойыншы Түркмасаның межлесінің депутатларының сайлы оларыны 2024-ші илің 7-ші июліні екшенбе күніне белемелі. Түркмасаның межлесінің башлығы Құлманова Ашқыва Шехари, 2024-ші жылың 20-ші апрелі. Шуғын, пайтатымызда хоккей ойыншы халқара яршы үстінліклі тамамланды. Яршын көзіл пайтатымызда кечірілмегі Түркмасаның спорт юрдық хөкімінекі дережесінің ені бар ықрарнамасыдыр. Hakkey boyunca paytatımızda bir neçe günler devam eden halkarı yarışının zemleci gününün oyunları kadıklı kıyafetlerine tepatlandı. Paytatımızdan kışkı oyunları spor toplumuna geçirilen yarışlarda Rusya Federasyası'nın Tatarstan Respublikası'nın, Özbekistan'ın, Kazakistan'ın, Belarus'un, Kırgızistan'ın, İran İslam Respublikası'nın, Oman Sultanlığı'nın, Türkiye Respublikası'nın, Bahreyn'in ve yurdumuzun hakkey toporları öz aralarına besleşip yeniş kazanmak uğruna yeti duruşlar geçirdiler. Hakkey can köyörleri, çekilişli portatların en çemesinin şayadı olurlar. Büyü geçirilen halkara yarışı, Türkmen Devlet Beden Terör ve Spor İnstitutu'nun değişli hünerinin talipleri, hünermenleri, şeyle de terimçiler için tecrübe toplamakta ehmetli olurlar. Hakkey oyuncu halkara yarışının yurdumuza geçirmeyi, Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı, kahraman arkadağımızın başını başlayan ve hormat prezidentimiz, arkadağrı kahraman serdarımızın üstünlüklü devam etmeyi neticesinde Türkmen sportunun halkara genişliğine yukarı derecelere götürülüyenlerinin aydın sütnamasına uğurlu. Halkara yarışın zemleci gününde 3. bayraklı orun uğruna geçirilen yarışta Özbekistan Respublikası'nın Phoenix Daşken toporu ile Belarus Respublikası'nın Vola toporları duştular. Çekilişli portatların en çemesini özüne zemleyen oyunu Belarus Respublikası'nın Vola toporu 12-4 hesabına Phoenix Daşken toporunu yenip 3. bayraklı ornamına asip olmak başardı. Hakkey boyunca geçirilen halkara yarışının zemleci final duruşluğu hasa kızıklı ve dartkınlı portatlara bay oldu. Onunla yurdumuzun halkın toporu Rusya Federasyası'nın Tatarstan Respublikası'nın azikik kazan toporuna duruştu. Kızıklı olan duruşta toporlar yeniş kazanıp yarışın 1. bayraklı oranına iyi olmak uğruna besleştiler. Yaşıgeli Kaykayf adındaki Halkara Nevit ve Gaz Üniversitesi'nde tamamlanan 2. Açık Halkara İnformatik Olimpiyadasına hem de Belkara Devleti'nin tezi yamanın kalkınç devrine talip yaşların ılmı karayışları atlı Halkara ılmı amalı masa atatnazı daşlar yurtların yukarı koy mektedilerin taliplerinin vekiletin ağzalarının Aşkava şehrine geçirilen hakey boyunca Halkara yaşının final duruşuna katlaşmağı olur için üyel boşluğu bayramçılığı uğurlu. Daşar yurtlu mihmanlar Türkmenistan'a ilkinci gedik gelip, bu kadıklı ve aygıtlayıcı duruşuğa tomoş etmeye ulu hüvetlerin katnaşanlıklarına beyan ettiler. Ören kadıklı geçen final duruşuğunun özlerine yatan çıkmayacak duyguların ve tesirlerin kalırlarına mihmanlar bellediler. Oyunun başından toporlar bir yeri bir yerinden dergüdelerine yitik hücumlar ettiler. İyileşlebet karşıdaş toporun dergüdesine ezberlikle hücumlar edip, özlerinin ustalıklarını görkazmaya başardılar. Turgönlerimizin yetik hücumları hakey can köyörlerine ve hünermenlerde ulu tesir kalırdı. Yeti portatlar öz neticesine merdi. Kadıklı hemde çekilişkili olan halkara duruşukta yurdumuzun kalkan hakey toporu 4-2 hesabına azikik kazan toporunu ınanını yenip yarışın baş bayrağına yani 1. bayraklı ornamına asip oldu. Bu üstünün göz başında Hormat prezidentimiz, arkadağlı kahraman serdarımızın hem de Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı, kahraman arkadağımızın taytı tağırlarının durumunu ayrıtın bellemek gerek.
yurdumuzda geçirilen halkarı yarışı Türkmen sportunun, Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağımızın hovunarlığını ve hormat prezidentimiz arkadağlı kahraman serdağımızın baş tonluğunu yukarı derecelere götürülüyenini yeni dervedek eğilimi eşkar etti. Ayatlayıcı doğuşçuk, hemmeler için sport bayramçılığına uğurlu. Bu işaretli sport vakasının Türkmen hakeyinin ötüşü bilen utkuşmanını çoğur mani mazmun var. Qarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymy tarapyndan başy başlanan we häzirki döwürde arkadaşly gahrman serdarymy tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän işleriň netijesinde ýurdumyzyň beýleki ugurlary bilen birlikde türkmen sporty hem hil taýdan täze derejelere çykarly. Halkary olimpiýa komitetiniň, Aziýanyň olimpiýa geňeşiniň agzasy bolan ýurdumyz halkary olimpiýa hereketiniň östürülmegini münasip goşunt goşya. Türkmenistan sport mümkinçiliklerini, parahatçılığın hem dostluğun bekvitlerini gönüktürüp ilkinci novatda dünya bileleşiği bilen hizmetlaşığı eyzigderli puhtolanır ya. 2017 yılı Aşgabatda geçirilen yapık binalarda ve sevoş tınotu oyuncu 5. Aziya oyunları bunun aydın suutnamasıdır. Kupurlu Olimpiya şekerçetinin binalarını geçirilen bu iri sport şeritini Aziya ve Akyanya devletlerinin 62'sinden Ezber turgonlorun 5000'den gowrağa gatnaşdy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň gadymy Beýik Ipek ýolunyň ugur oýunçy Amul Hadar 2018 halkara avtoralysy agyr atletika oýunçy dünýä çempionaty üstünlükli geçirildi. 2023-nji ýylda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherini ilkinji gedip kuraş oýunçy dünýä çempionaty geçirilip onun gurumçuluğu degisi halkara federasiýasynyň en ýokary bahasyna münasip boldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň hokeýiň okgunly ösüşi türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyzyň tagallalary bilen berk baglanşyklydyr. Gahrman arkadaşymyzyň başlangyjy esasyny Aşgabatda we awaza milli syýahatçylyk dolagyny buz meýdançalary guruldy. Hokey toparlary döredildi. Şunun bilen baglanypdy. Hokey oýunçy dürli ýarışlar, şol zanda milli çempionat ýygyrdyrly geçirilýär. 2012-nji ýylda gahrman arkadaşymyzyň taýsyz tagallalary netijesinde ýurdumyzda galkan, nezil, şiir, Oğuzhan, Merdana, Alparslan, Vatançı ve Bürgut adları bilen 8 tane hokkey toparları döredildi. Sol yıldan hem Türkmen hokkeyinin şöhratlı tarihi başladı. Her yıl yurdumuzda eýzigderli milli çempionatlar, kubuklar ve yarışlar geçiriliye. Bu yarışlarda olsa Türkmen hokkeyçileri öz okuyup başarınıklarını görkezip öz arasında gızgalanlı bahsetçiler. Hokkey oyuncu Türkmenistan'ın prezidentinin kubu uğrundaki ilkinci milli bahsetçik 2012-nji ýylda geçirildi. Şondan soňky ýyl bu ýaryş halkara derejesine eýe boldy. 2015-nji ýyldan bolsa ýurdun sport ýarşlarynyň seni namazyny ýene bir bäsdeşi Türkmenistanyň döwlet baýdygynyň bayramyna bagyşlanan hokkey ýarşy girdirildi. Elbetde, taryhyň gatyny altyn harflar bilen ýazylan taryhy wakalara ser salanymyzda gahrman arkadaşymyzyň portun gysy görünüşi bolan hokkey oýunçy toparlarynyň ýurdumyzda kemale gelmeginde hemde olaryň halkara ýarşy ýarşlaryny ýokary netijeler gazanmagyny Ägurt uly tagallasynyň bardygyny şöhratly video ýalgylar hem aýdymlygy bilen şaýatlyk edýär. Gahrman arkadaşymyzyň her bir türkmen ýaşlary üçin nutga alarlyk ustalyk mektebi münasip dowam edýär. Şol ýyllarda gahrman arkadaşymyzyň agtygy Kerim Ulyň hem buz meýdançasyna çykyp öz ustalygyny görkezenligini hem bellemelidir. Taryh şöhratly wakalara bay. Hokkey oýunçy alınıp barylan uly işlerin neticesinde olsa, dünyanın hakkey toparları bilen münasip yarış bilen galkan hakkey topari, şeyle de
Түркменистанның хоккей ойыншы милли йыгындысы эмеле келли. 2017 жылы Түркменистанның милли йыгындысының хоккейчылары Японияның Саппоро шәһәрине кечерлен. 8-нче Кышкы Азия ойыннарының максатнамасының шәһәрлерине кечерлен. 2-нче бөлүмчәнең ярышында кичи алтын медальләр казанып, улы үстенлек казандылар. 2018 жылы булса, Кувейтның Бирлешен Араб Эмирлекләренең Босния ва Герцеговинаның топорларын үз ичине алган 4 топорын катнашма Сараево-да кечерилген сайлама ярышты еңиш казанып, илкинчи кезек 2019 жылы дүниянын чемпионатынын 3-нчү бөлүмчөсүнө чыгыш этмек кукугун казандылар. Шондон бери түркмөн хоккейчилери 3-нчү бөлүмчөнүн арасындагы дүйнө чемпионатларына ыйдыгдырлык катнашалар ва байрактуу орунлору мунасип болуялар. Түркменистанның жеткіншектер йығындысының хоккейшілері хем соңғы 2 жылы ұлы үстінліклер қазандылар. 2023 жылы олар Иранның, Монголияның, Бірлішін Араб Эмирліклерінің, Тайландың ва Өзбекстанның топорларының қатнышмақларыны Улан Батырды 18 яшы ченлі ойыншыларың арасында кешірлен Азияның ва Океания дәулетлерінің ілкінші чемпионатына күміш медалы мұнасип болылар. Шуил болса, Гуанш Джеппаровын ва Мақсат Атаевын шәгіртләри Гонконгын, Тайландын, Түркменистанын ва Гүнорто Африка Республикасынын топорлорының атнышмағына Кейптаун шәгірінна кечерлен еткінжеклерін арасынна Дүния чемпионатының Б топоршатының 3-нчі бөлімчесінна шол үстінлігіні қайталадылар. Ине шуил хем, пәхім пайхас уммани мағтым болу прағы елінна Юрдымыздың спорт тарихына алтын харттар билен язылжы вақа шаят болырыз. Хормотлы президентимиз, аркадагылы кахрман сердарымыздың тагырласы билен, Ашхабад шәһәренең кышкы ойыннар спорт топлумыны, хоккей ойынчы халкара ярышы, юқор курумачылык дәрежесінде кечерілді. Түркменистан спортын дүрлі көрінішілер ойыншы халқары ярышыларының кешірілген меркезі болмақ білен, спортын қышқы ойынлар көрініші болын хоккей ойыншы халқары ярыш хем үстінліклі кешірілі. Дүниенің 10 дәулетінің тұрғынларын еғналын бұ ярышы құрымашылық тайдың юқыры баға ие олия. Шейледі, түркмен хоккейшілері көркөзіян үстінліклері білен спортың бұ ұғыр ойыншы юқор нетежелер қазанмақты әгірт юқор мүмкіншіліклерің бардығыны айдың ашып көркөзія. Юқор құрымашылықлы кешірілін бұ бәтесіге қатмашыжылар түркмен мейхман сөйерлігі білен яқыннан таныш болылар. Оларың жүректеріні болса, күнешлі юрдымыз хақынақи яқынлы дұғылар сақтанып қалды. Ашхабад юқор дәрежеде халқары хоккей ойыншы спорт ярышыны қабыл етті. Бұл тарихи спорт ярышы біздің үшін ұлы байрамшылығы өрілді. Түркмен хоккейшілері өрен шоулы чықшылары өркөзділер. Олорың ярышы таярлығы дейсен юқори. Қалқан топорының түргөнлері өрен чаласын херекет етмек білен. Еңіл болмадық спортың бұ көрінішіні өзлерінің ұстатықларыны өркөзділер. Бүгін тәлімші өкмінні тұрғынлар үшін үзініксі тұрғын өшіклер кешірмәгі әхіл шертлерін бардығының шаяды олым. Бірің тұрғынларымызды таярлық ешерін кешірмек үшін Дөуровап спорт топлымдарының чәксіз мүмкіншіліклерін аштылар. Юрдың спорт сиясатынны досығы болын чағырышы, ағзы берлігі айдың дұйып болия. Біз көзіл Ашхабадты тәді досларымызды таптық. Хоккей ойыншы халқары ярышының Дөуровап қышқы ойынлар спорт топлымыны юқыры құрымашылықлы кешірілмегі, Түркменистанның халқары спорт аурайыны хасы белінді көтіржік дүгіні, шейлі хем спортың хоккей ойыншының өсмеуіні ұлы ғошын қошшық дүгіні анын ярыс. Юрдымыздың 8 кезек чемпионы болан Қалқан хоккей клубы өз жан күйерлерінің қолымығында ө арқадағылы қақырман сердарымыздың, қақырман арқадағымыздың қуғынарлық етмегіні ұғыдың ойын өркөдіп, ярышын әхіл ойынларыны еңіш қазанып, бұ ардылы ярышын нетежелі топорыны өвірілі. Қой түркмен спортының шоқыраты Дүния яңсарсын.
Qahrman arkadağımızın, arkadağlı qahrman serdarımızın canı sağ olsun. İşleri hem işi rovac alsın. Halkara yarışının cemlenmesinin hedir portadı, hemmelere şahatlık payladı. Sport eklimumu parakaçılığı, devletlerin hem de halkların arasındaki dostluk katnışlarına ve neticeli hizmettaşlığı portalanırmağın mühüm şartı olup duruyor. Karası devletlerin arkadaşlarının baş sekretarının birinci ormasarı, Leonid Anfimov'un halkara yarışının üstünlükle tamamlanmağın kutluğu, Türkmenistan'ın sport yurdu hükmününe ikrar edilenin öl boşluğu sultnamasına vurdu. Дорогие друзья, все мы находимся под впечатлением только что успешно завершившегося международного турнира по хоккею с шайбой в городе Ашхабаде. Турнир подарил нам незабываемые эмоции от ледовых сражений хоккейных команд, представленных на сегодняшнем спортивном празднике. Спорт еще раз показал, что не существует преград и препятствий между народами и странами. Спортсмены, хоккеисты из разных уголков Евразийского континента встретились в честной и дружественной обстановке и провели в столице Туркменистана яркий и запоминающийся турнир. Позвольте выразить признательность от исполнительного комитета СНГ лидеру туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Гурбангулы Мяликгулыевичу Бердымухамедову за важнейшие для развития туркменского спорта инициативы, и не только туркменского, но и всего СНГ, которые ныне успешно реализуются президентом Туркменистана Сердаром Гурбангулыевичем Бердымухамедовым. Особые слова благодарности за проведение на высоком организационном уровне международного турнира по хоккею с шайбой хочется выразить Сердару Гурбангулыевичу. Благодаря воле президента в Ашхабаде состоялся такой замечательный спортивный праздник, внесший достойный вклад Туркменистана в мировое спортивное движение. Наряду со спортивными задачами турнир преследовал цели дальнейшего укрепления дружбы и братства, добрососедства между народами, активного утверждения в обществе принципов здорового образа жизни, широкого привлечения подрастающего поколения к занятию спортом. Мы всецело приветствуем такое соединение разноплановых задач и целей про проведение спортивных мероприятий. Надеюсь, что и в дальнейшем пример данного турнира позволит Содружеству независимых государств реализовать много подобных спортивных соревнований. Хочу поблагодарить всех, кто внес свой вклад в проведение международного турнира по хоккею с шайбой, организаторов за высокий уровень подготовки и проведения мероприятия, теплый прием и традиционное туркменское гостеприимство, спортивных арбитров за честное и непредвзятое судейство. И, конечно, всех игроков, которые мужественно и самоотверженно боролись за каждую шайбу, каждую результативную передачу и успех своей команды в турнире. Также огромное спасибо всем болельщикам, чья поддержка была очень необходима участникам соревнований и создавала невероятную атмосферу спортивных матчей. Дорогие друзья, турнир завершен, его итоги и впечатления еще долго будут нам всем напоминать об этом хорошем времени, проведенном в славном городе Ашхабаде. Я уверен, что сегодня мы прощаемся с мыслью о встрече в следующем году на гостеприимной туркменской земле, чтобы снова оспорить первенство в очередном международном турнире по хоккею с шайбой. И не в порядке дежурного реверанса, вежливости в адрес принимающей стороны. Мои слова обращены прежде всего к молодому поколению. Государство создало вам все необходимые условия для гармоничного развития личности. Прекрасная спортивная инфраструктура, неограниченные возможности для занятия практически всеми видами спорта, возможность самореализоваться и найти себя в этой непростой, порой ухабистой жизни. Цените это. И если бы мне сегодня задали вопрос,
кого бы я, исходя из созданного спортивного потенциала, отеческого отношения руководства Туркменистана к развитию спорта, назвал бы претендентом на звание спортивной столицы СНГ, не кривя душой ответил бы: Ашхабад. И пусть это будет так. До новых встреч, дорогие участники и гости турнира. Спасибо. Sonra bir yerde siyleglanış davrası geçirildi. Onun devamını yarışın yengecilerine ve bayraklı ornları, ilanları, medallar hem de guvanamılar, şehirde kımmat bakalı soğutları koşuldu. Bu iri halkarı yarışının yurdumuza geçirmeyi, payitahtımızın ıkrar edilen halkarı sport merkezine uğurlayanının dünya birleşiği tarafından hormat prezidentiminin ve Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı, kahraman arkadamının baştonluğunu beden terviyeni ve sportu üstürmek boyunca iyi digdeli amal aşırlayan strategiyanın giyinden kullanılayanının yeni devir sultnaması oldu. Bu strategiya Türkmenistan'ın devlet siyasetinin ileri tutulayan uğurlarının biridir. Bu orda anıp bağlayan giyin gerimli işlerin neticesinde Türkmenistanlar irki yaşlanmışlar sportun tomuzku konuşlarına bir katırdı. Kışkı konuşlarını şorsanla hakey ve figurların tipme konuşlarını üstünlükle özleştiriyorlar. Merkezi Azya Sevitinin hova ayratiyinliklerine karamazdan sportun kışkı konuşları yurdumuzda barha ulu meşgulluğa iyi oluyor. Evropa ve Azya yurtlarının onlarca toporun katlaşmaklarına geçirilen şu gedeki yaşam bunun sutnamasıdır. Altıgunun devamına kışkı oynar spor toplumuna Bahreyn'in, Belarus'un, İran'ın, Kazakistan'ın, Kırgızistan'ın, Oman'ın, Rusya'nın, Özbekistan'ın, Türkiye'nin ve Türkmenistan'ın hakey toporları baş bayrak uğruna besleştiler. Yurdumuzun kalkan toporunun şu gedeki yenişi Türkmenistan'ın sportun üstürmeğine birleyen Ert Ülünsün neticesidir. Hormat prezidentimiz ve Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı, kahraman arkadağımız, umumi milli ve halkarı ekmetli bir neçe iri sport taslamalarının başını başlamakla sport ile meşgullanmak yürürlüklerini milli taklimata östürdüler. Onun neticesinde bizim yurdumuz barha iri yarışların geçirilen merkezine uğurluyor hem de onları yukarı derecede kurumu başarıyor. Şu gedeki yağışlar insan hakey vakiletlerinin yol başlarının fikrine göre Aşgabat, dine bir halkarı yağışın neyle, eysen de dünya çempiyonadını geçirmeye de münasiptir. Bunun için Aşgabat'taki kışkı oyunlar spor toplumunu, kalkın kışkı oyunlar merkezini, milli olimpiya spor köşkünü, hadarın kenarını yerleşen, avada milli siyakçılık zorluğundaki buğulu köşkü, şeride Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı, kahraman arkadağımızın hut ödünün başlangıcı ile bina edilen, olimpiya şehircilerinin en hayırlı zaman spor düzümlerini hasavanmak ile ehli şartlar var. Zonra ikinci orna münasip olup kümüş medalinin siyleglenen Turgundunun adından çıkış etmek için Mihman Topor'un oyuncusu Rustam Sagandikova söz verildi. Oluya Topor'un yurdunun ve Respublikasının adından münasip kavle denlikleri ve şeyle kuramaşılık için Hormat Prezidentimize hoş aylık bildirdi. Hem de Aşgabat'taki halkara hakey yarışının üyelerine üren yaranlığını hem medadın yukarı derecede bolonluğunu belirdi. Şeyle de ol bir yerde oturanların her bir yerine yarışın tutuş devamına yanlarına olan meylitinçilere ve her bir adamı hoş aylık bildirdi. Akeyvan şöyle halkarı yarış ulu üstünlükle geçirilip tomoşoşlar için acayip bayramçına kurulu. Hem de onan ışın türgünlerde yattan çıkmayacak tesirler kalırdı ve şahatlık payladı. Şeride bu yarış Türkmenistanların öz vatanına buysuncunu arttırdı. Bizim yurdumuz Hormat Prezidentimizin parasatlı baştonluğunu ve Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağımızın iyilik değerli tağalarları neticesinde sportun tomuzkı ve kışkı konuşlar boyunca istenlik derecedeki iri halkarı yarışları üstünlüklü geçirmeye okuyup bulluğunu Novot'ta gezik tasdikladı. Tomoshachilarning shovqinli el chalpishmalar arasında qalqan toporni davrali yog'layda kubok qovushirdi.
Соңыра түркмен хоккейшілерінің еңшінің шағына Түркменстанның дөулет сенасы яңнаны. Оң оғады сынна бейерді құрнылын мониторды ватанымыдың мұқодес яшыл туғы пейда болды. Пайтатымыда кешілен хоккей ойынша қалқары ярышы Түркменстанның өз ватанына бұйсын жынартырды. Біздің юрдымыз Хормат президентіміздің парасатлы баштонығына өй түркмен халқының милли лидері Ахырман Арқадамыдың иілік дәрлі тағалларлар нәтижесінде спортың томызқы өй қышқы орнышлар ойынша істенік дәрежедегі иірі халқары ярышлары үстінлікті кешірмеге ұқып бұлығыны Новотта кедік дүния әшкәр әтті. Бүгін күгінні хоккей бойынша халқары ярышын кешірмек кем диярымызды спортың хоккей көрінішінің өстірмегіне үлі итерге берер. Біз кем қалқан хоккей топының тұрғынлары болып, фазашықлы ойнымыз білен қалқары аршын чемпион болмағы басырдық. Мұның өзі арқадағылы қақырман сердарымызың, қақырман арқадағымызың дөрідіп берген мүмкіншіліктерінің мейбесідір. Юрдымызың спорт ауырайын еқорлындырмық, түркмен спортын дүния танытмық бағатты әқіл шертілері мүмкіншіліктер дөрідіп берген арқадағылы қақырман сердарымызың Кемді түркмен халқының милли лидері қақырман арқадамыздың жанлары сақ, өмірлері ұзақ болсын. Дөулетті әхметті ішлері кемейші руасықлары бәстенсін. Мен Қырғызстан дөулетінің емені. Маңа күнес Түркменстана келмек, Несіп етті. Асхават өрен оғудан шәхір, ақ мермерлі биналар, оғудан көчілер, сейіл вағылар, дейсен көңінің өтөрия. Бұй арыш өрен еқор дәрежел кетірілі. Түркменстанын қалқан хоккей топпары бірінші орны мұнасип болды. Бәсешің соңында бізе Түркменстанын президентінің адынан ядыгәлік соғытлар қолшырлы. Түркменстанын спорт сөйен халқы бар екен. Олар өрен қолжан көйірлі еттілер. Бізі Ашхабадты қоғаршыладылар. Шүпір сотты, дос оғының қатнашқыларын өстірген Түркменстанның құрмықты президентіне көп сауатын айдиярыз. Марат Рашидов, Өзбекстаннан. Елкевлен Түркменстанына келмегім ұлы шағатлық дұғын айдасын мәлі. Ашхабадты кешілен халқары ярыш, дейішілі ұрдақы үнәрменлерің ұлы қылықтанмасына әйе болды. Спортын тарихы үшін әхметлі олан, түркмен пайтақтан ашылан дескалар тәзі үстінліклерін көз башыдар. Ол бізі нәтижелі ішілері ұқландыр я. Үстінліклері өстінен ішілерің түркмен сәмінен бағыншылығы бол жоқ тұғы белі әліктідір. Спорты көпшіліклен беден тәрбиені өстірмеге берген айратын өз үшін түркмен сәмінің құрмыс президентіне сау осына дейін. Дегішілі ұрлардағы ішілерің халқары ярышларың әзіргі заманың өңдаважы технологиялар есасында құрылмағының баш өзіпі болмағы түркмен сәмінің спорттағы ауырайын аттырия. Хәдір сізі құрметті президентіміздің адына келген құтлығы хаты білен тәншедіес оның шейлі дейлі. Түркменстанның президенті Сердар Бердімхамедова. Түшіңір құрметті нөлен Түркменстанның президенті. Сізі 2024 жылың 15-20 апрелі аралығында Ашхабад шәһәрінің хоккей ойыншы халқара ярышының үстінліклі кешірілмегі мұнасиветлі төй сүректің құтлығыз. Сіздің халқының арасындағы дос-доғынлық қатынашықларының мұның елегін пұғтолындырылмағына, халқары спорт қызматташылығының өстірілмегіні көніктірілін башланышларыңыздың ұрғуатшы болмағына арды өйдейіз. Құрметті Түркменстанның президенті, Түркменстанның ері халқары спорт шәрелеріні кетірмек үшін кейін мүмкіншіліклері өй әқілі аматлы шәртлері едігдерлі дөріділе. Дүния өлчөлінің лайықлықты дөғырвап спорт десқалары құрылия. Ашхаба шәкәрінің әкі Олимпия шәкәрінің халқары спорт құрымылары өлін өзара бәкетлі қызматташылықты спорт әлемінің ұлы аврай қазанан бірнәнші халқары спорт ярышларының шолсаны япық биналарды өз төгіштің отуы үнші 5-ші Азия ойынларының Ағыр атлетика хемім құраш ойыншы дүния чемпионатларының сейвітлейіні қалқары спорт бәсілішкілерінің шәледі Амул Хазар 2018 қалқары авторалесінің үстінікілі кешірілмегі мұңы айдың шаятлығы дия. Шой хоккей ойыншы қалқары яшының әмді ұрабап, ғышқы ойынлар спорт топылымыны еқұры құрымыншылықылы кешірілмегі Түркменстан қалқары спорт ауырайыны қасам бәліндегі түржек дүгіне, хемім спорт меканыны өрджек дүгіне, шәледі спортың хоккей ойыншының өсімегіні ұлы қошынды қошынды
шоқтығыны берг ананияз. Шыңлын байлықты Түркменстанның спорт меканыны өрлін өне көзіңіні тұтып, Ақмермерлі Ашқыва Шекарының қалқара спорт пайтықты көкмінні шолсаны қарышты дөулетің арқылашық ялы Абырайлы дөулет ары құрыманың чиягын ағылан еділмегі өрен ерлікті бол жоқтығыны біз берг ананияз. Құрмасы Түркменстанның президенті, күнешілі Түркмен топырауынна болиян үнлерімізді, біз сіздің қолу хемайетлеріңіз білін достық доғынлық рухыны, юқыр құрмашылықлы кетерлен ярышлың чәкілеріні, өзімізді білдірлен мейхман сөйірлік құрматынан түшіңір қошал болық, ажайып юрдыңыздың ва халқыңыздың қошниетлік қатнышықлары бізді яттын шықмажық ұлы тәтір қалырды. Құрметті Түркменстанның президенті, сіздің қолдау хемайетлеріңіз білен ғарышсыз хемейшілік бейтарап юрдыңызды спорттың өсен милли ұлғымыны дөретмек, илатың сағылығыны пуутолындырмық, олимпия херекетіні өстірмек ө халқары спорт қызматташылығыны пуутолындырмық бабытында алынып барлиян кейінгерімлі ішлері дүния дәрежесінде спорттың кемел ө дөуруап мадди инжамини үпчүнчүлік ұлғымының дөрөдүлөнүңне шейледе ири халқары ярышларны юқур құрмачылыклы кечирмекте топлонун өңдәбаржы тәжірибе хемем түркмен халқының мейхман сөйерлігіне эсасланып, біз Түркменстанның спорт ұғырына дұрмышы етірген сиясатының дүния жемгечілігі тарапынан бір ағыздан ықрар еділгенінің ені дәбір ажайып суытнамасы болғанының айраттен белләсіміз келе. Чұңыр құрметтілген Түркменстанның президенті, хоккей бойынша халқара ярышына қатнашмақты берен қолдау хемайетлеріңіз дөрөдүлөн әкли шертлер ва мүмкүнчүлүктөр якымлы мейхман сөйерлүү үчүн сизге көп саг болсун. Айдияз, сізді берг жан сағылық ұзық өмір қалқары қатнышқыларыны пуутолындыр мұқты әліп барыян ұлы тұтымлы ешлеріңіздің хемейші руач болмауыны арзу өдияз. Сізді үтшіңір құрмытлы мұқылен хоккей ойыншы қалқары ярышына қатнышыжылар. Түркменстанның қалқаны хоккей топырының капитаны Құрванов, Бахрейн Пашалының Бахрейн Айс хоккей клуб хоккей топырының капитаны Хегази, Беларус Республикасының Волат хоккей топырының капитаны Каракулка, Иран Ислам Республикасының Айс бокс Иран Мол хоккей топырының капитаны Гораб, Қазақстан Республикасының Акмола хоккей топырының капитаны Мамбеталиев, Қырғыз Республикасының Дардой хоккей топырының капитаны Мирбеков, Оман Пашалының Оман Нейшнлс хоккей топырының капитаны Ал-Лавати, Өзбекстан Республикасының Феникс хоккей топырының капитаны Насиров, Русия Федерациясының Татарстан Республикасының Адихи Казан хоккей топырының капитаны Мифтахов, Түркия Республикасының Тим Тюрки хоккей топырының капитаны Тайгар. Пәкім пайқас ұманы мағтымулы пырағы еліні ақылар шақырмыз мағтымулы пырағының доғылың үннің 300 еліңіне бағышланып, юрдымызды шейліде дашар юртларды дүрлі дережелі халқары масласлар, формулар, дүрлі чәрелер едігдерлі кечірілі. Мағтымулы пырағының шағырларының халқының достылығыны пуутолындыр мұқты, мөхім әхметлідігі Грузияда кечірілен чәрелерді айдың үзі чықты. Түркмен өкелетінің сапарының чәкілеріні Түркменстанның Грузиядағы елшіханасы о Грузияның Милли Ілімлер Академиясы білен білікті құрымығыны бейік Түркмен шағыр мағтымулы пырағының 300 еліғіне бағышланын қалқар ілмі масалат кечірілі. Дәуі өрлен медені ансан перуір ұғырлардағы қатнашықлар қазіргі заман Түркмен Грузиян дөулі тарихи пешкілерінің айрылмаз бөлігі болып тұрғы. Мағтымулы пырағының эсерлеріне ватаны олын сөйгі инсан перевірлік, парақатшылық, дөрежілігі, достылығы ва доғынлығы чағыр шиялы, әкілімімі адамзадың қымматлықлары өз бейәні тапиянығы белінілі, дүниенің бірнәчі халықларының ділеріне тержіме ділен, бейік инсан перевір шахирің дөрежілігі, дүниенің дүрлі күнжоклеріне адамның юрегініне яңланы, о ер шарының меденетінің мирасы болып тұрғы. Масылатың чәкілеріне Түркменстанның президенті Сердар Бердімхамедовың, о Түркмен халқының мелелезірі, Түркменстанның халық масылатының башлығы Құрбанғұлы Бердімхамедов Мухаммедовың хеме мағтымыл пырағының кітаплары шейледі түркмен халқының тарихи, оң бай меденеті ва рухы мирасылен таныштырген амал хашам юри түлештірілен сергі құрылы. Түркмен өкелетінің кечерен доғышықлары ешчен хиясеті бәсленіні, доғышың давамына алым ой тәзі технологиялар чығырына, эктараплен қызматташының келжегі ұлы болуын мүмкіншіліклері ө алынып барлиян хас ешчен ұғырлары ары алып масласлашылы. Тараплар меден ансан перор қатнашықлары екі юрдың арасындағы доғышлық бейрік-бейрік құрмат қоймақ ва анам білдірмек юрелуглеріні эсасланиян эктараплен доғышлықлы қызматташының өсмеуіні мүхім орын ейелеянніңні белледілер. Грузияда алымы қызматташылық етмек ойыншы өзара дүшіншімі қақына әқтінама
қол шекмек дәвәресі кечерілі. Доғышықларды тараплар әк тараплайны қызматташылығы чуңлаштырмақты, әкі ордың алымларының арасында гөні арағатнашығы елу қоймақ өй тежіреп алшымақ, шәледі дәулетлің меденім ирасының ғадимы қымматлықларының хемен милли сұрың отының кеңдің ярамағына итергі берген, білеліктегі чәрелер кечермек меселесіне ары алып маслатлаштырлар. Сапарың чекларыны Туркменстанның құрметті президенті Сердар Бердімхамедовтың жауһар пайхасынан сызылып шыққан яшлар отанының даянжы, хемем әнеу мүңгілуклардың көзге шалған мәдениет атлы кітапларының таныштырыш дәвәсі орылды. Шықшы еденлер Туркменстанның президентінің әнеу мүңгілуклардың көзге шалған мәдениет атлы кітабының қадими әнеу шәһәрінің 2024 жылы түркі дүниесінің мәдени пайтақты көкмінде ағлан еділмегіне бағышланғанын белгіледілер. Түрксоғын кемешелік кеңесінің мәжілісінде қаул еділген бұл қарар Туркменстан yukarı derecede halkara avrayını, Türkmen halkının adamzat medeniyetinin ötmeğine koşunduğunun ıqrar edilmeğine şayetliği diye. Türkmenistan'ın hürmetli prezidenti Serdar Berdimuhamedov'un Türkmen halkının şöhretli tarihini ve bay milli medeni mirasını öğrenmekte ve gengden yayratmakta alparyan işlerinin eğert ulu ehmeti ayrıtın bellenildi. Türkmenistan'ın hürmetli prezidentinin yaşlar vatanın dayancı adlı yeni davar kitabını katnaşıcılara yitirmek olen Türkmen vekiliyeti kitapta Türkmen yaşlarının durmuş iktisadı ve meden uğurlarını alparyan işleri kimim yetin sepkütleri şeyledi münün vilagim vatını östürmek vavatını öngdoğuylun vizipleri varada aydılyanlığını belleyip geçtiler. Şolar vaqtın özüne yaşlar varada alad etmek Türkmen halkının milili izrayı Qurvan oğlu Berdimuhamedov tarafından keskitlenen ve Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti Serdar Berdimuhamedov tarafından devam ettirilen Türkmenistan'ın siyasetinin iler tutulayan uğurlarının bir olup durganlığı varada ayrıtı nıltırlı. Çeyreğinin ahırına arkadağlı qahırman serdarımızın yeti qalımından dören acayip eserlerini Türkmen vekiliyetinin Gürzin tarafına resmi taydan qoşuluş davarası vollu. Қазіргі күндерде еңгерімді яйбаңландырылған шәрелерде байыры ұқы мазмұн жемленге олардың құрметті президентіміздің Эйлорд Бәхвидіні көніктірілген бейік өзгертмелері мағтымлы Прағының 300 елінің давырылары айдың шөкілілендірілге. Başqalıq ımmatlıqları Türkmen Dövlütlüğünün Milli Terviyenin özünü atlı Vağız Nesihat Çəresi Türkmen Avtoluqları Agentliğine geçirildi. Mağtumlu adınakı Türkmen Dövlüt Üniversitesi'nin Günnoğurun Beyk Akılları ve Nusxov Şahiri Mağtumlu Prağiyinin Doğlu'nun Ünün 300 yıllık münasiyetli Mağtumlu Prağiyinin Edevi Dörücülüğü Dünya Edeviyatını atlı Ilmi Dörücülük Doğuşu geçirildi. Maşqala Muqaddesi xalqımızın milli terbiyesinin gönüzlüğüdür adlı Vağız Nesihat Çəresi Türkmen Dövlət Binagarlıq Quruluşuq İnstitutuna geçirildi. Yaş Maşqala cemiyetimizin kuvvetli gücüdür adlı Vağız Nesihat Maslağıtı Dövlət Mehmet Azad Adınaq Türkmen Milli Dünya Dilleri İnstitutuna geçirildi. Türkmenistan Telekomünikasiyalar ve Informatika İnstitutuna geçirilen çəre Vağız Nesihat bilen bağlı oldu. Türkmenistan'ın yukarı kadiyetine kazılan ve beylik işgarlan hüner uksatlıklarını yukarılandırmak hemen iş tecrübesini kemileştirmek boyunca geçirilen okullar neticeli taraftan hesetlenge. Sağdan durmuş yürülgüsü ömürlüğün devamatı adlı Vağız Nesihat Doğuşuğu Murat Qarif adınakı Türkmenistan'ın Devletlik Mançılık Üniversitesi'ne geçirildi. Türkmen Devlet Mali İnstitutu'nun Aziya Ösüş Bankı'nın teknika genişçisi Selçuk Caner'in ve bankın halkarı maslahatçısı Rasel Krilov'un yurdumuzda iş taparının çeyreğine talip yaşlar için oku maslahatı geçirildi. Türkmen Devlet İqtisadiyyat Odalanış İnstitutu'nun geçirilen Vağız Nesihat Çəresi sağlık ruhaşlığın göz başıdır deyilip atlanırlı. Vağız Nesihat bilen bağlı gurrunlar Türkmenistan'ın Devlet Çeperçilik Akademiyası'na geçirilen çeyreğinin özünü düzdü. Şeyle çeyre Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu'na da geçirildi. Türkmenistan'ın prezidentinin yanındaki Devlet Qulluğu Akademiyası'nda Pekin Payxas Ummanı Maqtumlu Prağı yılı münasebetle geçirilen Vağız Nesihat Çəresi neticeliği bilen tapavutlandı. Xalqara insanperver ilimler ve ösüş üniversitesine geçirilen Vağız Nesihat Doğuşuğunu işçen hesiyet maksus vorlu. Seyitnazır Seydadınaq Türkmen Devlet Muğulimçilik İnstitutu'na Mağtumlu Prağı'nın doğulunun 300 yıllığı hemen Pekin Payxas Ummanı Mağtumlu Prağı yılı münasebetli Berkarar Devlet'in tazı yamının qalqınşı doğrunu Akıllar Şahir'in Dünya Edebiyatının altın hazinesine giren bay hemen qımmatlı edev mirasının Akıl Payxası insanperver duyguları yorulun Şahir'in dörücülünün manı mazmununu ve oku tereçilik ahmetini xatışınır öğrenmek, dörücülük mirasını vağız etmek, dünya yaymak şeyledi. Yaşlın edev dörücülük okuyup başarınıklarını yüze çıkarmak, xasım östürmek maqsad bilen Pekin Payxas Ummanı Mağtumlu Prağı Döğrü ve Pünermenler tayarlamaqtı oku ve hüner tecrübelerinin orını atlı maslahat edev dörücülük bəsləşək hemen taslama işlerinin sergisi bilen geçirildi.
Майя Кулуева Адынак Туркмен Милли Консерваториясында Мағытмулы Прағы Туркмен Эдевиятрын Бейк Шахири атлы Айдым Салы Чәрі кетчірілі. Инженер Техника Улу Коммуникациялар Институтыны Туркмасаны Халық Маслағаты Межрисі Динанлар Бірлешінің Меркеді Генеші Білім Эчәрі Ешілер Министерліклері Туркмасаны Баш Прокуратурасы тарапынан кетчірілен чәрі Вағни Сихат Вилен Бағылы Улы. Туркмен Ова Ходжулық Университетіне кешерілен Вағни Сихат Чәресіне бай рухы мазмун жемленді. Оғысхан Адынақ Инженер Технологиялар Университетіне кешерілен чәрі юқұры қалқыншы мақсус болды. Ова Ходжулық Институтына қы чәрілерім юқұры құлентліге бесленді. Вағни Сихат вілен бағылы күріңлер қалқары қатнашықлары Дөулет Энергетика Институтларына кешерілен чәрілен ішінден шарғатшы болып кешті. Аман Кекел Фадынақ Моулимчылық Мектебіне машқалы қымматлықлары Түркмен Дөулетлігінің Милли Тервиянің өзіні атлы Вағни Сихат чәресі кешірілі. Ашхабат Луқманчылық Ортақу Мектебіне кешерілен чәрі ішчен хиясет мақсус болды. Ахыл улайет Ақбуды Этрап Яшлар Құрымасының Демократико Аграр Партияның Бавадай Хан Бәкерден Сарақсы Этрап Комитетлерінің Бәкерден Бавадай Хан Сарақсы Этрап Яшлар Өзенанлар Құрымасының Белелікті ұрымықларына кетчірілен чәрілер дөрімізің дервайс метелелеріні өзіні жемледі. Миграция құлуының Балқын улайет мүдерлуының Балқына ва Шәкірі Қызларват Этрап қазиетлерінің Балқын улайетінің полиция мүдерлуының улайет күмірханасының Хемеп Яшлар Құрымасының улайет кеңеші білен Белелікті кетчірілен Вағни Сихат чәресі ішчен хиясеті ейелігі білен тапа ұтлынды. Шейлі чәрелері Демократик партияның Балқын улайет Итенғулы Этрап комитетлерінің Аграр Сенағатшылы Телекетшілер партияларының Балқын улайет комитетлерінің Яшылар ғұрымысының ғызлары ва Түркманваши Итенғулы Этрап кеңешілерінің ғұрымықларыны да кетчірілі. Кәрдішілер әрқылашқыларың Дашуыз Улайет Бірлешмесінің Дашуыз Улайет Салуғы үш мүдерлінің Демократик партияның Дашуыз Улайет Комитетінің Зенанар Құрумысының Дашуыз Улайет бөлімінің Яшылар Құрумысының Дашуыз Улайет кеңішінің кемім Қызыл Ярмай Милли Джемметінің Улайет бөлімінің білікті ұрымықларына кетчірілен маслағыт ішчен хиясеті ие болды. Левап Улайет хәкімлігінің Демократик Аграр партияларының Улайет комитетлерінің Яшылар Құрумысының кетчірілен чәрелері нәтижелі тараптан хиясетленді. Мары улайет хәкімлігінің улайет динанлар бөлімінің яшылар ұрымысының Мары улайет Мары ой байрамалы шәкір Мары байрамалы өкіл вазыр Мұрғап Түркмен қаласы қаршағы ел өтіні кемім ғарығым Этрап кеңесшілерінің білекті ұрымықларыны дәбір алмаслағыт кетчірілі. Хормат адамлар, енді орта юрдымыздың улайетлерімі пайтатымыз Ашхал Ашакарыны шуын 20 апрелі саат 20-ден 21 апрелі саат 20-ден болжу қуа барыды. Түркмансаның гидрометрология барыды қоғылуының берен қабар білен таншы болуң. Балқын улайтына өткәп түрен бұлысы қуа ол бұны ортауына тардан тейлі секунды 9-14 метр етен шымалы өсір. Қуа кейжетіне 13-18 градус. Гүнізіне 26-31 градус. Кенария қатырапларына 23-28 градус майыр болыр. Ахыл улайтына өткәп түрен бұлысы қуа ол бұны ортауына тардан тейлі секунды 8-13 метр етен шымалы өсір. Қуа кейжетіне 13-18 градус. Гүнізіне 27-30 градус майыр болыр. Мары улайтына өткәп түрен бұлысы қуа ол бұны ортауына тардан тейлі секунды 8-13 метр етен шымалы өсір. Қуа кейжетіне 11-16 градус. Гүнізіне 25-30 градус майлы болыр. Левап улайтына өткәп түрен бұлысы қуа ол демразы күні тардан тейлі секунды 9-14 метр етен шымалы өсір. Қуа кейжетіне 12-17 градус. Гүнізіне 27-30 градус майлы болыр. Дашуыз улайетіне өткәп түрен бұлысы қуа ол бұны ортауына тардан тейлі секунды 9-14 метр етен шымалы өсір. Қуа кейжетіне 12-17 градус. Гүнізіне 27-30 градус майлы болыр. Пайтатымыз Ашхабатта өткәп түрен бұлысы қуа ол бұны ортауына тардан тейлі секунды 10-13 метр етен шымалы өсір. Қуа кейжетіне 14-16 градус. Гүнізіне 29-31 градус майлы болыр. Йордымыз 10 апрель айының 21-ні магнит хадисасының қоғышық тесерлі болмауына қарашылген.
Эдед ватанышлар, яз пасынны хуаның дәрежетінің өйткәп тұрғаныңы назар алып, пасының айратыйлықларына лайықлықты гейінмегі, шейледі юрдымызды керекі дедіен шақсы өт жемгечілік, арасачылық тертип түзгілеріні бержа әтмеңіз масалат верес. Мәхрван елешілер, бұлары бержа әсеңіз елің ісіленік пасынынна өз сағылыңыз қорап білерсіңіз. Мәхрәмән адамлар шүнгінен ватан қабарлар кеппешіңмі жемлігес. Бәркарар дөулеттің тәзі ямының қалқыншы дөуіріні аты ватанымыз Түркменстан әклі бабатларды өсішілері бетлене, әклі өсішілің өзенінні болса қалқын бәкбеді бар. Шүнгі біздің юрдымызды дөулет адам чүндір. Қош ватыңыз.